5 cara menghilangkan batuk secara alami pada anak. Batuk pada anak tidak bisa dianggap sepele karena penyakit ini akan mengganggu aktivitasnya. Selain itu, tentunya orang tua akan selalu merasa khawatir saat batuk anak tidak kunjung mereda. Apalagi bila batuk tersebut dialami pada malam hari, bisa membuat anak dan orang tua terjaga semalaman. Oleh karena itu, orang tua wajib mengetahui cara alami mengatasi batuk pada anak. Berbagai bahan alami yang biasanya ada di rumah bisa digunakan untuk meredakan batuk anak. Dengan menggunakan obat batuk alami ini, setidaknya orang tua sudah bisa sedikit lega. Cara alami mengatasi batuk pada anak dapat disiapkan dengan mudah. Meski sebagian besar batuk yang ringan akan sembuh dengan sendirinya, rasa tidak nyaman akibat batuk akan membuat banyak orang memilih untuk mengonsumsi obat batuk, termasuk untuk anak. Berikut telah dirangkum 5 cara mengobati batuk pada anak secara alami, aman, dan cepat. Yang pertama, meredakan batuk anak dengan madu. Cara mengatasi batuk pada anak yang pertama adalah dengan menggunakan madu sebagai bahan obat alami. Caranya cukup mudah, yaitu dengan membuat minuman yang terbuat dari campuran 2 sendok teh madu dengan teh herbal atau air hangat, dan perasan air lemon. Kandungan antimikroba pada madu dapat membantu melawan virus penyebab flu. Selain itu, rasa manis dari madu membantu produksi saliva yang bisa mengencerkan lendir sehingga mudah dikeluarkan. Namun, hal ini tidak dianjurkan untuk anak berusia di bawah 1 tahun. Yang kedua, berkumur dengan air garam. Berkumur dengan air garam merupakan salah satu cara alami dan cepat untuk mengatasi batuk pada anak. Hal ini ampuh mengatasi batuk yang dialami karena rasa gatal pada tenggorokan. Cukup dengan mencampurkan 1/4 hingga setengah sendok teh garam ke dalam 240 ml air hangat dan gunakan untuk berkumur, maka rasa gatal yang menyebabkan batuk dapat diredakan. Cara ini cukup sederhana, namun orang tua harus ekstra hati-hati bila anak masih berusia di bawah 6 tahun. Hal ini disebabkan karena anak pada usia ini masih belum bisa berkumur dengan baik. Oleh karena itu, jika memang ingin menggunakan air garam untuk meredakan batuk anak, pastikan anak bisa berkumur dengan baik terlebih dahulu. Yang ketiga, campuran jahe dengan madu. Berikutnya, cara alami untuk mengatasi batuk pada anak adalah dengan menggunakan jahe. Untuk membuat anak lebih menyukainya, kamu bisa mencampurkannya dengan madu, agar bau dan rasanya lebih disukai anak-anak. Untuk memanfaatkan jahe sebagai obat batuk alami, kamu bisa mencoba menyeduh beberapa iris jahe dengan air panas dan tunggu beberapa menit. Setelah hangat, kamu bisa meminum. Jahe juga bermanfaat untuk mengatasi sakit tenggorokan dan mual yang dirasakan saat terkena flu. Yang keempat, memanfaatkan kandungan bawang merah. Untuk bayi dan anak, kamu bisa memanfaatkan bawang merah sebagai obat batuk alami. Caranya, iris bawang menjadi beberapa bagian dan tempatkan irisan bawang tersebut di samping tempat tidur. Manfaat bawang dalam meredakan batuk didapat melalui efek uap yang keluar dari irisan bawang tersebut. Yang kelima, mengonsumsi buah nanas. Terakhir, cara mengatasi batuk pada anak secara alami, aman, dan cepat adalah dengan mengonsumsi buah nanas. Penelitian menunjukkan bahwa kandungan bromelain yang terdapat pada buah nanas mampu meredakan batuk dan juga mengencerkan lendir di tenggorokan. Untuk mendapatkan manfaat nanas ini, anak bisa mengonsumsi sepotong nanas atau 100 ml jus nanas segar sebanyak 3 kali dalam sehari. Jahe tersebut sebagai obat batuk alami.